Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, malam ini kita kedatangan tamu mulia yang bergelar Syekh Siraj. Sidin ini kawan ulun lagi halus dulu mengaji kepada Al Ustaz Al Mukarram Guru Ahmad Fauzan, dan ulun doakan mudahan sidin takawin lawan urang Nagara karena sidin masih bujang dan tabungas pada ulun. Makanya ulun bulik bedahulu, ulun kalah saingan. Nah, jadi pian dapat rezeki nomplok malam hari ini. Mudah-mudahan kita dapat berkahnya. Ulun seandainya kadada janji dan perjalanan ulun habis ini sekitar setengah jam lagi. Kalau ulun mahadangi sidin, kaina ulun ampih bungas. Nah. Dan sidin alhamdulillah lawas di Mesir dan ke mana-mana, masya Allah, tabarakallah. Dan tuha sidin pada ulun satahun, guru lah. Nah, tahu nang di bawah, ya lah. Yang di bawah tuh di luar. Dan kepada sidin kami persilahkan, dan ulun minta maaf kada kawa mahadiri, dan ulun insya Allah umpat hadir liwat udara live streaming. Nah, insya Allah ulun like, share, and subscribe. Ini culas, Guru Jaka ini culas. Kada handak ulun hapaki, bulik badahulu. Iya. Iya, satumat dulu. Ih, ya Allah, ulun bahujan ke sini. Asa sidin maundang siang tadi. Ya Allah, mengabulkan hajat sidin nih. Lambat banar sampai di sini, alhamdulillah taduh. Artinya berkah. Kada mau ulun datang sidin bulik ya, kalau kada rame lah ya lah. Setengah jam aja guru. Duduk dulu. Ulun doakan pian bertambah bini pulang. Iya. Ya Rasulullah, ya Allah, ampun maaf lah. Apa kita nih? Ya Allah, Ustaz Jaka nih maundang kada bertanggung jawab nih. Jadi kayak apa nih? Apa acaranya, Guru? Terserah aja jar lah, ya Allah. Ayo, karena ulun ini mengabulkan hajat lah, karena menunaikan panggilan atau undangan ini termasuk hukumnya wajib. Jadi sekedar ini karena dangsanak nang memanggil, ulun bersedia jauh-jauh dari Kandangan tadi ke sini. Alhamdulillah, meskipun hujan lebat, sampai ke sini taduh, artinya berkah malam inilah. Dan insya Allah kita sama-sama mengambil berkah. Mudah-mudahan nang hadir malam ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan yang hadir malam ini hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan yang ikhlas malam ini hadir dilapangkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang hadir malam ini ada keluarganya yang dicoba dengan penyakit disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan yang malam ini hadir nang lawas kada menemukan jodohnya, lakas tetamu jodohnya. Nang balu-balu lawas kada kawin, mudahan lakas kawin. Nang bujang-bujang kada payu, payu malam ini berkat majelis malam ini, insya Allah. Dan nang paman-paman, acil-acil, kadanya paman nih, mamarina nang handak menambah bini, mudahan bertambah jua. Bini tuhanya pulang mengawinakan, ya Allah. Insya Allah kabul berataan hajat malam ini. Amin, Allahumma amin. Minta izin lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى. سبق العوالم في الوجود بأسرها، فالكل منه في الحقيقة مبتدأ. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب القدر العلي العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: المرء يحشر مع من أحب. وقال أيضا: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم، صدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، واجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. آمين، آمين يا رب العالمين. أما بعد. Baizin berdiri ha lah, panat duduk tadi nah, supaya nang di belakang melihat. Nah, Allahumma shalli. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jamaah langgar, langgar apa ngarannya? Al-Jurumiyah. Ini ngaran kitab nahu nih. Iya kah? Jamaah Langgar Al-Jurumiyah di Desa Samuda Ujung, ya lah. Atau Langgar Haji Jadri, ya lah. Nang mana orangnya Haji Jadri ini? Oh, kadada orangnya di sini lah. Kalau ai paman nang langkar Haji Jadri. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, para alim ulama, guru-guru agama, dan tetuha kita, serta seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Ulun ini hadir malam ini menerima undangan dari guru kita tadi. Nah, karena dangsanak nang meundang, sekali lagi ulun sudi ke sini, dan pas pulang malam ini kosong jadwalnya. Nah, jadi ulun ini orang warga negara jua. Nah, karena ibu kota negara pindah ke Kandangan, paksa pindah ke Kandangan jua. Iyalah, ibu kota negara tuh Kandangan. Iya kah? Kan kada paham paman nih. Hanya negara tuh umpat Kandangan ya, kalau umpat HSS. Nah, ibu kota Hulu Sungai Selatan tuh Kandangan. Nah, jadi hari ini ulun silaturahim, betemu keluarga di sini, dan mungkin ada dulu kawan lagi halus di sini, atau mungkin dulu kawan SD atau kawan. Nah, jadi alhamdulillah ketemu pian-pian di sini. Mudah-mudahan hari ini hari yang berkah insyaallah buat kita semuanya. Dan hari ini kita dikumpulkan di bulan yang mulia, yaitu bulan Maulid, bulan Rabiul Awal, yang mana bulan ini adalah bulan yang penuh dengan keagungan. Bulan ini penuh dengan kemuliaan. Di bulan inilah lahir satu manusia yang mulia. Lahir baginda kita, lahir kekasih kita, lahir junjungan kita, Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sebab kalau kada Nabi kita lahir, tidak ada kemuliaan buat kita sabarataan. Kalau Nabi kita tidak lahir, tidak ada malam Lailatul Qadar. Kalau Nabi kita tidak lahir, tidak merasakan kita hari ini sujud di masjid, sujud di musalla menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau tidak ada baginda kita lahir, mungkin kita kelak tidak akan mendapatkan syafaatul uzma, syafaah yang besar di hari kiamat. Jadi bersyukur kita berkumpul hari ini, kita niatkan sama-sama untuk menta'zimkan, untuk membesarkan hari, bulan di mana baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Kenapa, Bapak dan Ibu nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena dalam riwayat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Siapa orang yang cinta lawan aku," kata Nabi, "kelak bersamaku di surga." Kalau pian telah cinta lawan bini, belum tentu pian masuk surga. Kalau pian telah pulang cinta lawan anak, ya kalau, belum tentu jaminan masuk surga. Tapi kalau kita cinta lawan Nabi, kana ma'i fil jannah, pasti bersamaku di surga. ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu pertanyaannya, bagaimana cinta yang bagaimana sehingga kita bisa bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, maka salah satunya adalah di antaranya kita membuktikan cinta itu dengan menta'zimkan hari lahirnya baginda Nabi Muhammad, bulan lahirnya baginda Nabi Muhammad, ini bulan Maulid ini. Yang dikatakan oleh Al-Imamul Ali karamallahu wajhah, ujar Imam Ali, "Aba man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana sababan liqiraatihi ba'athahu Allahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada wassalihin wa kana fi jannatin na'im." Dan siapa orang yang membesarkan maulid Nabi, siapa orang yang mengagungkan maulid Nabi sebagai tanda cintanya kepada Nabi, maka dia kelak dibangkitkan di hari kiamat bersama para siddiqin, bersama para syuhada, dan bersama para salihin. Allahumma ja'alna minhum, mudahan kita dijadiakan yang demikian. Dan dijanjikan pula kelak dia akan masuk ke surga An-Naim. Nah, nyaman banar. Syaratnya apa cinta lawan baginda Nabi? Kita ini mungkin jauh dari orang-orang saleh yang terdahulu, iyalah. Kalau Imam Ali Zainal Abidin itu cicitnya Rasulullah, cucu cicitnya Rasulullah. Jadi Imam Ali Zainal Abidin bin Imam Al-Husain, Imam Husain anak Sayyidah Fatimah, Sayyidah Fatimah anaknya Rasulullah. Apa tu bahasa kita? Cucu cicit lah. Itu Imam Ali Zainal Abidin bergelar Imam Ali As-Sajjad. Imam Ali As-Sajjad. Kalau beliau sujud, wudu Isya sampai subuh, ribuan rakaat beliau sujud. Imam Ali Zainal Abidin, cucu cicitnya Rasulullah. Dan dari Imam Ali Zainal Abidin inilah lahir para habaib-habaib nang kita lihat. Dari nasab atau dari jalur Imam Husain Al-Husaini. Ada Al-Idrus, ada Al-Attas, ada Al-Habsyi, itu para habaib yang mulia yang kita wajib mencintai mereka, menghormati mereka itu. Nah, maka ma'asyiral muslimin, salafun salih, sahabat yang lain dalam riwayat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, satu riwayat 40 tahun kada guring malam, wudu Isya sampai ke subuh. Mun kita Isya sampai ke subuh jua. Kada bagarakan, tapi main dom. Nah, bedom. Nah, amun kada baurkisan, ya kalo sampai subuh. Amun wahini kakanakan main game. Nah, begadang jua subuh kada guring tapi main game. Ya lah, ding. Napa nitu, Mobile Legend kah? Nah, orang saleh dahulu ibadah, ya kalo, jauh kita dari orang saleh. Malamnya qiyamul lail, menghidupkan malam, tahajud. Kita tahajud jua. Nah, imbah bangun asa mailan, turun ka batang bakamih haja, imbah bakamih naik ai pulang jam 2. Nah, orang sembahyang, ya kalo, sembahyang napa? Tahajud, sembahyang napa? Sembahyang witir, ibadah. Kita jauh dari kesalehan itu. Kita jauh dari orang-orang yang luar biasa mereka itu ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi dermawannya, apalagi mereka itu bagaimana mengeluarkan hartanya di jalan Allah. Ujar Imam Al-Hasan Al-Basri, Imam Hasan Al-Basri, kalau, kata beliau, "Lau indi malan," kalau aku itu baisi duit, harta, emas seperti gunung Uhud, aku habiskan untuk merayakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man, bagaimana para salafun salih? Mun kita maulid jar kena di Samuda sini. Pahumaan banyak. Mbah napa ngintu? Bahuma sumangka banyak dapat. Pas maulidan menyumbang 10.000 wara. 10 ribuannya. Handak masuk surga bighairi hisab pulang. Lah, parai. Handak cinta lawan Nabi, bakhil. Ya Allah, orang bakhil aduwullah. Walau kana aliman, orang nang bakhil itu musuh Allah, jelas. Nah, maka bila kita tadi tidak bisa menjadi orang saleh, tidak bisa menjadi orang ahli ibadah, ada satu kemuliaan. Kita cinta dengan, bagaimana kita cinta, sayang lawan mereka orang saleh, sayang kepada tuan guru, sayang kepada alim ulama, hormat kita kepada alim ulama, dan yang paling utama kita mengagungkan maulid Nabi. Nah, di musala ini sudahlah maulid. Setiap minggu maulid lah. Nah, maulid besarnya apalagi lawan guru kita, Guru Jaka misalnya. Itu besar-besaran kita maulid. Habis-habisan niat kita untuk mentakzimkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang melaksanakan maulid tadi semata-mata mentakzimkan, membesarkan akan hari lahirnya baginda Nabi Muhammad, akan lahirnya Habibana Al-Mustafa Muhammad ke muka bumi ini sebagai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi rahmat sabarataan pamanai dapat kemuliaan. Makanya urang bahari tu biar sidin kada tapi lancar kaitu mengaji lah, tapi bilanya membaca maulid diba harat kita di negara sini balagu. Ha, di Kandangan tu maulid berjanji, kancang urat gulu banyaringan. Ha, wahini maulid napa-napa, itu semua tanda sayang, tanda cinta. Babiniannya pulang baburdah, ya kalo? Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sama-sama kita. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nah, itu mentakzimkan, memuji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka ulama mensyaratkan, ulama mengatakan bagaimana kita supaya meraih cintanya Nabi. Ada tiga, Bapak, Ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, supaya kita bisa meraih cintanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan hanya kita, pian cintalah lawan Nabi, cinta, pian sayanglah lawan Nabi, sayang. Apa bukti sayang pian? Apa tanda sayang pian? Maka tiga di antaranya ulama mengatakan orang itu bisa dikatakan cinta lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah yaitu bi kathrati salati ala nabiyil mukhtar. Pertama, memperbanyak salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, man ahabba syai'an kathura dzikruh. Siapa nang cinta lawan seseorang, itu banyak menyebut namanya. Nah, maka kalau kita cinta dengan baginda Nabi, banyak bersalawat kepada baginda Nabi. Paman, oh paman, berapa ribu sehari bersalawat? Hanya boleh aja mana ria, kada apa-apa. 10.000 kah tu mana, kada apa-apa jua. Sajuta kah tu, biar berdusta kada boleh. Salawat paman, salawat. Apa yang bisa salawatnya? Ada baca salawat Jibril, bagus. Ada baca salawat Ummi, baik. Ada baca salawat misalnya salawat Syajaratun Nuqud, bagus. Ada baca salawat Al-Fatih, baik. Semua salawat bagus. Dan sabarataan salawat itu pada dasarnya tidak membutuhkan ijazah kepada seorang guru atau syekh pada dasarnya. Kenapa? Karena kata Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ketika kita bersalawat kepada baginda Nabi, itu Allah langsung nang menyuruh, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi Nabi nang menyuruh, Allah nang menyuruh bersalawat. Apa aja salawatnya? Sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dibanyaki salawat tuh. Nah, makanya bila orang tuh sayang ya kalo, kita tuh tanda sayang. Sayang lawan bini aja, pasti manguya tuh, kulir ai biniku tuh baik banar, untung banar aku bisi bini kaya inya tuh. Bisa napa maatur duit tuh bisa, kada bisa kaya urang, kada katuju mencari kekurangan urang. Biniku tuh pian kulir ai amun aku padahi, masya Allah, mendangar banar, apalagi menawari banar lawan aku mun handak kawin ka ai ja ulun cariakan. Ma jar. Ma urang samuda saku kaitulah barataan lah. Ma buntung batuah urang samuda ni. Ya Allah, iya kalo? Nang laki jua, nang bini sayang lawan nang laki kaitu jua. Ujar nang bini, bah lakiku tu kam kulir ai, bila malam karas tarus jar. Ujar nang laki. Bakisah lawan kawan, karas napanya? Karas bagawian, maangkut banih. Bilanya malam tu karas nah turun ka batang, maangkut iwak, urang guringannya bagawi. Han, pian salah pikir cil ai. Lain karas nang di bawah itulah. Inya sayang ya lah, manguya tarus kena lawan laki. Kulir ai, bah laki tu kulir ai jar, biar kurus karing tapi gagah jar. Ha. Biar jar inya tu ma, muhanya tu bercahaya banar jar. Bila aku malihat nitu nah, lakiku tu bercahaya banar, uma kulir ai jar. Lawas di pahumaan karena panas mangkilap. Bercahaya jua kapanasan. Habis nah mangkilap hirang. Ya Allah. Iya kalo kita pulang lawan anak kaya apa pian? Anakku tu pintar pian kam. Anakku tu nah ma beuntung banar juara satu di pesantren, masya Allah, pahapalan. Inya pulang dikirim orang ke mana-mana. Inya pintar, bangga kada kita? Senang kada kita? Bahagia kada kita? Kalau kita sebut orang yang dicintai. Nah, begitu pula hadirin, kalau kita cinta lawan Nabi Muhammad, suka kita menyebut Nabi Muhammad. Maka tanyakan diri kita, tanyakan hati kita, apa yang pian rasakan ketika disebut nama Muhammad? Apa yang bergetar di hati pian, terbayang di hati pian kalau disebut nama Muhammad? Apa yang pian rasakan ketika ada orang menyebutkan nama Muhammad? Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kalau tanda orang beriman itu, idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Bila tanda orang beriman, bila inya berzikir kepada Allah, bergetar hatinya. Begitu pula kalau orang beriman didengar nama Rasulullah, disebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, bergetar hatinya. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Alaika. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Bergetar hati kita, bahagia. Kenapa? Karena kita ibunda, bapak, adik, kakak semuanya, di saat nanti di yaumil mahsyar, tidak ada satupun yang akan memberikan pertolongan. Di saat kepala kita dengan matahari itu bak satu kilan, satu jengkal, semuanya merasakan kepanasan, tidak ada yang bisa memberikan pertolongan. Semuanya memohon syafaat, tidak ada, nabi-nabi yang terdahulu pun tidak sanggup. Tidak sanggup. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Hud, Nabi Nuh tidak sanggup. Semuanya umat datang kepada Nabi Muhammad. Isfa' lana ya Rasulullah, isfa' lana ya Habiballah, isfa' lana ya Nabi Allah, isfa' lana ya lana ya Habibana, isfa' lana ya lana ya Habibana, laka syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'ah, wa hadha matlabi ya Nabi. Bagi engkau ya Rasulullah syafaat, bagi engkau ya Rasulullah syafaat, syafa' lana, isfa' lana, tolongi kami, bantui kami kepanasan. Itu paman ai kalau pian bayangkan kayapa kita di pahumaan, hari panas, nang kaya siang semalam panas ka sini di Negara, banyu kadida manggurak. Itu di akhirat kena lebih dari itu, kehausan kita memohon syafaat. Nah, tidak ada satupun orang yang berikan syafaat kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya rancaki kita sebut nama Nabi Muhammad. Rancaki kita sebut nama Nabi Muhammad, bersalawat. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Maka tanda tadi orang yang cinta banyak salawatnya. Biar sorangan, paman ai ambil tasbih katik ha kaya nah. Majar, napa utuh tu pina paalimnya wahini pina betasbih haja, jangan didangarakan pian. Kada tahu urusan. Aku lagi asik lawan Tuhan tu. Wah, nang kisah pulang utuh nih. Aku lagi handak banyak salawat tu. Banyak banar dosa aku nah, handak lawan Nabi barang aku dekat. Handak lawan Rasulullah barang aku dekat. Ambil tasbih paman ai. Jangan besupanan. Duduk-duduk sambil bepandiran katik tasbih, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam riwayat orang nang membaca salawat meskipun inya tanpa wudu, meskipun inya di tempat yang tidak baik, kalau inya membaca salawat, yuthabu bihi, diberi pahala. Nah, jangan sambil bejikir kena. Kalau di jamban bejikir, la ilaha illallah, orang tu stres bawa kali yang sambang lihum situ. Nah, ini salawat, bersalawat, tapi jangan jua dalam WC salawat lah. Kalau sambil bahira kena, ya, sambil bahira salah pulang. Duduk-duduk acil nah, sambil duduk ambil tasbih, sambil marutit jar orang Martapura. Apa itu marutit? Sambil bepandiran, katik tasbih. Ha, kita sudah sembayangan jua kalau Isya lah, kada apa-apa sedikit lah. Salawat, Bapak, baca. Orang dulu baca apa? Baca dibai salawat jua. Kita yang ada ijazah ammah di Kalimantan, di Banjar ni, ya kalau baca Dalail Khairat, salawat jua itu. Baca kasidah tadi memuji Rasulullah, salawat jua. Baca nang lainnya banyak, ada dibai, ada berjanji, ada burdah, semuanya memuji Rasulullah, semuanya salawat. Nah, maka dalam riwayat paman ai, miftah di antara kunci segala sesuatu dalam kehidupan ini salawat. Jadi pian bilanya pusing-pusing, gawian kada tapi ngalih banar cari gawian, madam ka Kapuas sana ngalih banar mencari kayu, madam pulang ka Sampit sana ngalih jua, sampai ka mana pulang, sampai ka Buas-Buas, ka Buas-Buas mana situ, sampai ke Kaltim situ, sampai ke Sangatta, sampai ke mana-mana orang kita pemadam kala. Pina susah cari rezeki, ambil tasbih katik salawat. Allahumma shalli ala sayyidina, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Kaina pian merasakan keajaiban. Kaina pian merasakan bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menggetarkan malaikatnya, membukakan sayapnya, memberi rezeki lawan pian. Ada satu anugerah rahasia Tuhan paman ai. Lihati aja. Nang kaya utuh ni nah. Memang salawat aja gawian sidin ni. Jadi muhanya bercahaya banar. Bajunya pulang bercahaya, kuning emas. Apalagi bepanas di pahumaan tadi makin ya. Maka ini tanda bukti banyak salawat, Cil ai. Salawat dibanyaki. Ingatakan ini, mudahan kita bisa maamalakan sama-sama lah. Jadi acil-acil nang imbahnya sambil melihat di batang tu ambil tasbih katik salawat. Jar Ustadz Siraj suruhnya salawat. Nah, apakah daripada memandir urang kita sambil sallallahu ala Muhammad sallallahu. Ada jua kalau nang wahini nang itu nang komputer kan itu. Nang bilanya dipicik ada angkanya kena, kada bagus jua itu, kada papa jua. Melihat kita, oh hari ini 1000, isuk 2000, kada papa. Boleh haja riya salawat, kada papa. Supaya orang menyuruh bersalawat karena niat menta'zimkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kisah, Cil ai. Kisah orang bersalawat tadi nih. Kisahnya ini di gunung pang, kada di negara sini, kisahnya orang gunung. Tahu gunung mana lah? Lalu datang lawan tuan guru. Nah, inya biasanya sudah pusing-pusing, bini pina sangit aja di rumah, gawian pina ngalih, ya kalo? Nah, kupala pusing, kawan kada mau mahutangi, ai sudah ja orang datangi tuan guru. Hanya kasihan tuan guru ni nang sakit-sakitnya aja didatangi. Datang ai lawan tuan guru. Nah, bakandaraan, kandaraan butut, kandaraan butut, tahu lah pian kandaraan butut? Kandaraan tuha. Mbah itu kandaraan apakah? Supra kah? Astria kah? Kandaraannya mati pulang suratnya. Banyak di negara ni ya kalau. Nah, datang ke tuan guru. Lalu napa? Tit, tit, tit. Jar kada tahu nah, mangalakson tuan guru. Ya, assalamualaikum gin kada. Masuk ke rumah, menjurang siapa ini? Utuh seikung ini. Nah, utuh gunung sakalinya datang. Jar guru masuk, masuk. Apa hajat? Anu guru ai nah. Napa hajat? Jar guru. Lemah lembut gurunya mempersilahkan. Napa hajat? Anu guru ai nah. Napa? Handak kawin kah, jar guru? Handak napa ikam babini pulang kah, jar guru? Kada guru ai, jar. Anu guru ai nah, ulun ni nah tolongiakan nah, beri pang ulun amalan. Baiknya minta amalan lawan tuan guru. Barang ai pian napai kah? Ulun siap haja sudah. Handak pian caburakan ke sungai kah, kada papa. Handak pian tawak lawan apa kah? Mandi ulun kah? Apakah ulun kada papa sudah, ulun basarah banar lawan pian. Nah, apa ujar guru, uma guru ai, ulun ni hidup pusing banar dah. Bini di rumah aur sangit aja. Nukarakan susu anak kada kawa. Uma gawian ngalih banar. Ya Allah, bahuma kada hasil, bakabun kada hasil. Mencari kayu, ngalih kayu diraji aja. Oh, makasian nih, jar guru ini maras banar. Lalu napa hajat? Ayo ja beri ulun amalan guru ai, supaya ulun kalau mau jua berubah hidup. Ayo jar guru. Amun nang kaitu, aku beri amalan ikam lah. Tulis guru ai nih. Banyaki baca salawat, jar guru. Nah, apa guru? Banyaki baca salawat. Baca nih, jar guru. Ulun ampun maaf guru ai, kada bisa membaca, buta huruf ulun, jar. Uma, sakit banar barangnya ini, Cil ai. Jangan diambil laki nang kaya ini. Jangan diambil minantu, membaca kada bisa. Ya Allah, lawan tuan guru. Nah, kada tahu diadabnya tuan guru ni, baik hati ya kalo. Kada penyangitan sidin. Lalu ujar napa? Ujar tuan guru, nah, anu, ikam nah hakun kah aku beri amalan? Hakun aja, tasarah pian aja. Baca aja tuan guru nih. Kada bisa membaca guru ai, aja kaya dangarilah, banyaki baca salawat. Salawat aja lah guru. Inggih, jar guru, banyaki baca salawat. Itu aja lah guru. Inggih. Nah, ya sudah, bulik ai ka rumah, Cil ai. Sampai ka rumah, ka gunung sana. Lalu habis itu napa, bausaha mulai membaca amalan nang diberi guru tadi. Teriaknya nah, guru membisiki di talinga. Habis itu 3 bulan datang paman ai. 3 bulan aja datang. Kisah nih, membawa motor. Tit, tit, tit. Assalamualaikum. Ya, nah, tadi kada bassalamualaikum nih, bassalamualaikum. Kata pintar sudah sedikit. Sekalinya datang lawan siapa? Berdua datang. Aja tuan guru lawan siapa nyawa? Anu guru ai, ni unda nah. Alhamdulillah, itu di motor guru ai. Siapa, ujar guru? Bini anum guru ai, jar. Menyawalah bebini anum. Ya Allah, anu ulun guru ai bini tuha mengawinakan sambil aga-aga membaca. Mauntung banar aja tuan guru. Ni nah membawakan hadiah, Cil ai. Diberi ibarat kita sini sumangka, ya kalau nang di gunung tu macam-macam. Diadihi gasan tuan guru. Ma senang ai tuan guru ni, ada nang macam-macam. Dibari napa nitu ngarannya, kayu, kayu apa tu? Kayu apa ngarannya? Kayu manis. Di gunung banyak kalau kayu manis. Dihadiahkan lawan guru nih. Ada nang beri jahe segala macam. Senang ai guru. Apa nyawa, jar sidin? Ulun guru ai bahagia. Ulun guru ai berterima kasih lawan pian. Apa ujar sidin? Pian ingatlah bahari ulun utuh gunung nang datang 3 bulan nang lewat. Melihati sidin, ih, penampilan berubah sudah. Pina senyum sudah, semalam pina kusam banar. Kada baduit. Imbah itu, Cil ai, napa habar? Ulun ni, Guru ai, terima kasih lawan pian. Berkat amalan nang pian bari, ulun ni berubah. Tu motor siapa, jar sidin? Motor ulun jua, Guru ai. Dapat di mana? Ulun, Guru ai, alhamdulillah kawa mengkredit. Ha, biar jua bisi motor mengkredit. Asa motor sorangan, jar guru, alhamdulillah jua. Amalan napa lah? Ulun kada ingat lagi, ujar guru lawan si Utuh Gunung tadi. Amalan nang pian beri. Amalan apa? Amalannya nang samalam jua, Guru, nang salawat pian bari jua. Ujar guru, nang mana salawatnya? Nang itu ti pang, jar. Ha, orang Pahuluan kalo. Nang tu ti pang salawatnya, jar. Nang tu ti pang nang mana? Ujar guru, nang salawat tu ti pang. Nang mana? Nitu guru membisiki. Salawat, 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 jar guru. Ya Allah. Itu aja lah, ujar guru. Inggih, Guru, itu aja ulun baca salawat, salawat, salawat. Berapa ribu kali sehari, jar guru? Sabanyak-banyaknya. Salawat, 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 salawat. Ya untung kada orang gila nih. Kan salawat-salawat aja, sakalinya dilanjur sugih karena hatinya cinta lawan baginda Nabi Muhammad. Ini banyak salawat. Nah, sadang aja jam 8 saja. Tarus kah? Tarusnya sampai subuh. Pian aja, ulun bulik. Allah. Nang kedua, kita boleh sambil tertawa ya kalo, sambil bahagia hari ini kita, insya Allah. Falyafrahu, berbahagia kita dengan lahirnya baginda Nabi Muhammad dan di bulan nang mulia ini. Nang kedua, tanda orang cinta lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kedua apa, jar? Bittiba'u sunnati. Maumpati sunnahnya Nabi. Cakanya Nabi tu, ya lah? Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bagaimana? Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjala. Nabi Muhammad bila dipanggil orang fakir miskin meminta-minta, sidin paling lakas. Ha, bahasa kita tu lah, kalau ada orang minta-minta, "Assalamualaikum," jar, mengatuk lawang. Kita lihati siapa, oh, galuh itu kah. Lewati aja, kada ada duit pacah, jar. Nah, itu kita ya kalo. Amun Nabi tu peribahasanya lagi makan, ada orang meminta-minta, cepat sidin datang. Apa keperluan, apa hajat. Itu Rasulullah. Ini sudah kita mulai berjauh sudah dari akhlak Nabi tadi. Sunnah-sunnahnya Rasulullah. Ya kalo? Nabi kita menyuruh ibadah sembahyang, nah kita sembahyang. Ini kada ada nang tasalah mengaji makrifat, gurunya kada alim, gurunya kada tahu ilmu balaghah, gurunya kada mengerti ilmu saraf, gurunya kada mengerti ilmu nahu, badi', bayan, mantik, gurunya kada mengerti ilmu tafsir, maajari masalah ketuhanan. Lalu ia diriku, kejadian diriku, ada kejadian diri Muhammad, ya diriku ini adalah Muhammad. Aku ni aku Muhammad pang. Jadi kada perlu sembahyang lagi. Nah, ini luput banar. Bila ada pamanai buang aja ke sungai. Nah, ini luput banar nih, hati-hati di akhir zaman. Ya Allah, Nabi kita, Cil ai, kada seperti Nabi ini, tidak seperti manusia biasa. Nabi kita tidak seperti manusia biasa. Basyarun la kal basyar. Misluhu la yujada. Ujar dalam Maulid Azab, tidak ada lagi sesamaannya. Nabi kita lahir, Nabi kita hanyar lahir ke muka bumi. Kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam wulida makhtunan makhulan wa maqtu'us surrah. Nabi kita tu hanyar lahir, sidin sudah bersunat, sudah betatak tali pusat, sudah becalak mata, dan lahir itu sujud ke hadapan Allah, seolah-olah menunjukkan lawan kita membawa perintah sembahyang. Adalah sini nang lahir langsung sujud. Dada harapan je lah. Basyarun la kal basyar. Nabi kita lahir di Persia itu ada pamanai api nang kada pernah seumur hidup kada pernah mati api itu, nang disembah orang Majusi. Nah, kira-kira di bawahnya itu banyak, kalau wayahini itu kira-kira banyak napa tu? Banyak minyak gas aku lah, ada tahu ai itu. Disembah oleh orang Majusi. Sakalinya Nabi kita lahir, padam api itu. Berhala-berhala di Mekah hancur. Bahkan dalam riwayat tanah nang tandus, Nabi lahir, subur. Misluhu la yujada. Dan Nabi kita kalau berkeringat, Rasulullah itu keringatnya bau misik. Bau misik. Apa itu misik? Semerbak bau surga. Ma coba si Utuh ni nah, paluhan japai ha katiaknya bebau. Nah, kadada samanya tu nah, Cil. 3 hari, Cil ai, baju di pahumaan, jangan diganti bajunya. Imbah manabas itu nah, apakah imbah mananam jagung ya kalo, baju itu aja cium kita seorang, uma bebau. Nah, itu kita, Nabi kita harum semerbak. Dan Nabi kalau beliau buang air besar, buang air kecil, itu diperebutkan oleh bumi. Kalau betatak rambut, rambut Nabi itu sahabat bakalahian handak dapat rambut Nabi. Nah, ditatak, ditanai seikung, handak bakalahian. Misluhu la yujada. Tidak ada samanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati nang mengaji ketuhanan. Bila kada alim, sasat kena pian lalu kada besembahyangan lagi. Nabi kita dalam riwayat Sayyidatuna Aisyah, sahih Imam Al-Bukhari diriwayatkan apa? Sidin sembahyang sunat sampai ujar Aisyah, "Ya Rasulullah, lima taf'alu hadza wa qad ghufira lak ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar?" Kenapa pian nang kaya ini beuyuh-uyuh? Pian ini Nabi ma'sum, pian syafi'ul musyaffa, sayyidul anbiya wal mursalin. Ya kalo napa pulang pian ni sembahyang lagi, sudah dijamin aja. Sudah dijamin dosa-dosa pian diampuni, yang akan datang diampuni. Kenapa pian ya Rasulullah sampai bengkak kaki? Apa jawaban Rasulullah? Masyiral muslimin, "Afala akunu abdan syakura," ujar Nabi. Kada handakkah ya Aisyah aku menjadi hamba Allah nang bersyukur? Mudahan kita bersyukur barataan. Ha, Nabi kita tu, amun kita lah sudah duit banyak ya kalo, bini ampat sarumah di rumah, mengitik ai lagi ya lah. Nah, itu kita. Nabi kita Nabi Muhammad sembahyang, Cil ai, sampai beliau wafat istiqamah. Ini ada aliran ulun dengar sampai ke negara sini nang maajarakan kada besembahyangan lagi. Bah, payar banar, payar jar urang Amuntai. Allah, handak masuk, handak cinta lawan Nabi kada sembahyang, tidak meumpati sunnahnya Nabi. Tidak meumpati sunnahnya Nabi. Kada meumpati sunnahnya Nabi. Maka jar Nabi, "Faman ghasya falaisa minna," siapa yang menipu, siapa yang menyelewengkan, siapa yang melakukan tipu daya, bukan dari golongan kami. Makanya ulama kita, dhal mudil, itu aliran sesat, jangan diumpati, hati-hati pian. Maka kita umpati sunnahnya Nabi. Fakir miskin tadi, sembahyang kita jaga, tolong menolong. Nah, ini pamanai, kayaknya mulai kurang di benua kita ini. Tolong menolong. Orang bahari takuni julak ni lah. Sapupu dua kali, sapupu tiga kali tu masih betahuan kaya dangsanak. Ini sapupu sakali gin kada tahu. Sapupu sakali, madam saikung ka situ tulak. Ke mana kah? Ke Kalting situ kah? Sudah kada tahu lagi keluarga mamarina di sini. Hah? Kada ingat lagi. Padahal Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnahnya Nabi menjaga silaturahim. Ya kalo? Sunnahnya Nabi, Nabi kita, Cil ai, hanyar lahir. Nabi kita Muhammad lahir tanpa melihat orang tua. Nabi kita Nabi Muhammad kemudian disusui. Siapa nang menyusui Nabi? Bukan orang mulia, bukan orang sugih, bukan orang nang terhormat. Menyusui Nabi itu siapa? Suwaibah. Siapa Suwaibah? Itu budak. Tetapi budak bukan sembarang budak, budak yang dimuliakan oleh Allah. Budak tu napa? Susuruhan. Nah, makanya ini hikmahnya, jangan berkecil hati. Kita jadi orang biasa, apa, jangan berkecil hati, bersyukur kita. Nah, lalu apa? Suwaibah tadi menyusui. Siapa yang disusui? Rasulullah. Kemudian Suwaibah tadi pula punya anak lalakian. Siapa ngarannya? Masruh ngarannya. Catatlah, ading ni kada tahu kena. Ngalih pian mencari kitabnya, ding ai. Nah, Masruh. Kemudian setelah itu Suwaibah menyusui jua pamannya Nabi nang bangaran siapa? Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu arda bih. Jadi Nabi kita beisi dangsanak sesusuan, pamarina atau mamarina sidin seorang Sayyidina Hamzah, dan nang kedua anak dari budak tadi siapa? Masruh. Apa hikmahnya lawan kita? Hikmahnya Nabi kita hanyar lahir ke muka bumi, hanyar disusui, sudah mendangsanakakan, sudah menyatuakan dua nasab nang berbeda. Saikung nasabnya mulia, saikung nasabnya budak atau rakyat jelata, Nabi kada membedakan. Itu Nabi kita. Jadi wayahini kita mengambil hikmah tu jauh lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lawan Rasulullah tu. Rasulullah mengajarkan hormat menghormati, ya kalo, menghormati nang tua, sayang lawan kakanakan. Wahini kakanakannya kada tahu lagi dudukan lawan nang tuha. Mengiau paman Usai, Usai ngini jar. Ha, lawan orang tuha mengiau Usai. Lalu banar. Lawan Paman Amat pulang, kada bapaman-paman ari, Mat jar, uma talalu banar. Dudukan nang tuha-tuha di apa, di gardu atau di pelatar kaya itu nah, di hambin umpat jua inya duduk bapandir-pandir. Ini mulai lain sudah akhlaknya. Maka orang nang mencintai Nabi, akhlak Nabi, sunnah Nabi, nang tuha kita hormati, bapian baulun, ya kalo. Nang anum pun kita sayangi. Kalau ada nang tasalah, bagimitan kita tagur. Kalau ada nang umpat pasukan jin, kita bujurakan. Adakah sini pasukan jin, Paman? Pasukan jinit, Guru ai. Kira-kira kadida di Samuda nih, Masya Allah, bacahaya barataan urang Samuda nih. Masya Allah. Nah, dan nang terakhir, nang terakhir, mudah-mudahan kita diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa mengamalkan ini. Apa ujar Nabi? Mencintai keluarga Nabi. Mencintai keluarga Nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat kada ingin apa-apa balasan dari umat. Kada ingin apa-apa. Cuma Nabi kita yuqarribuna zulfa. Apa artinya? Jar Nabi, "Taraktu fikum tsaqalain, in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa itrati ahli baiti." Aku tinggalkan, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, dua sesuatu nang berat. Nang pertama adalah Al-Quran, nang kedua ahli baitku, keturunan Nabi, ahli bait, para habaib nang mulia. Kita cintai semampu kita, kita hormati semampu kita. Karena ini titipan dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat, "Al-Husain minni wa ana min Husain. Faman ahabbahu faqad ahabbani." Dalam riwayat, "Husain ana min Husain," ujar Nabi, "Husain minni." Sayyidina Husain cucu Nabi itu dariku dan ana min Husain. Siapa nang cinta kepada Imam Husain, dia cinta kepadaku. Fatimah begitu juga. Ahlul bait, apalagi ahlul bait yang saleh-saleh, yang maumpati jalannya Nabi, yang ahlu sunnah wal jamaah. Kita cintai, hormati bubuhannya itu. Bila datang, apa nang bisa kita berikan, kita berikan di hati kita semata-mata untuk mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan di kampung ini, di desa ini. Ulun berdoa tadi membawa motor di muka situ kadida jalan. Mudah-mudahan kena ada pemerintah, kepala desa atau RT mengadukan lawan camat atau bupati, mudahan kena ada jalan nang baaspal langsung ke sini. Amin. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah, dan kalau ada pejabat yang menonton, nah, di live streaming, mudah-mudahan dimudahkan supaya nyaman kita bakumpulan dakwah kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika ada hari ini hajat-hajatnya duniawiyah wa ukhrawiyah, ada hajatnya masalah dunia, baik itu rezeki, ya Allah, baik itu rezeki, ya Rahman, baik itu semua hajat-hajatnya dunia, berkat majlis ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ya Allah, ya Rahman, jika ada di antara kami, dangsanak kami, keluarga kami, Engkau coba dengan penyakit, maka berkat majlis ini, ya Allah, sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika ada di hati kami penuh dengan penyakit hati, bersihkanlah, ya Allah. Tahhir qulubana, tahhir qulubana. Bersihkan hati kami, ya Allah. Dan ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jika ada di antara kami yang mereka ingin melaksanakan ibadah haji ataupun umrah, belum sampai lagi, ya Allah, mudahkanlah jalannya, mudahkanlah jalannya untuk sampai ke Baitullah dan ziarah ke Madinatul Munawwarah sebelum kami wafat, ya Allah. Dan anugerahkanlah kami istiqamah, istiqamah dalam kebaikan. Dan ya Allah, muliakanlah orang yang membangun musalla ini, membangun langgar ini, dan membantu majlis ini. Muliakanlah dunia dan akhirat, ya Arhamar Rahimin, ya Dzal Quwwatil Matin. Dan anugerahkanlah kami, ya Allah, istiqamah di dalam kebaikan. Dan ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jangan matikan kami, ya Allah. Jangan Engkau cabut nyawa kami, ya Allah. Jangan Engkau lepaskan roh dari jasad kami, ya Allah, kecuali kami dianugerahkan husnul khatimah, fasihul lisan, mengucapkan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Sama-sama kita. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، كرم وجهه وأعظم كلمة حق علينا نحيا عليها نموت بها نبعث إن شاء الله من الآمنين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. والحمد لله رب العالمين. بسر النبي وآل النبي بسر سورة الفاتحة. آمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta halal, minta ridho, minta maaf lawan pian sabarataan.